Mheshimiwa Governor, ore tenena aata naaji ake nkuti request amu aisho nanu iropiyiani etaa duo iyie akwetiki nanu aishiraki amu etii imbaa naipang'utua. Etii olturoto loletukat lojo ole Ntimama. Ore ele turoto Mheshimiwa Governor naa ninye ibung'ita Limanet oletukat. Emesipa? Kiomonu Governor nchoo yiok oltinka urgently tenaa kelotu ninye asha ninepu naa etuturoki. Ina ake nanu aomonu ajo nchooki oltinka meeu atur ine. Ore sii ninye esiai e employment, Mheshimiwa Governor inepua enkang ebore iltung'anak. Kake kaomonu ake ajo ore etumi nafasi mirikino sininche yiok. Nkenaki yiok nena kiti wuejitin ata ipute county olee nkena yiok amu ining'ito ajo lolo former councillors eyieu sininche entoki naji boards kijo ake ntambua nilo aisho sininche kake eyiolo ajo ikuti nafasi.